mäleta , mu nii kuradi valus , mul silme ees virvendas , mu jalad olid nagu puutükid all , nad täiesti valus tuikasid . ja , aga ma üritasin seda nagu vahe jäi samaks , ta jooksis must mööda , vahe jäi samaks , aga ma ei jõudnud . ja lõpetasid lõpuks selle võistluse siis ? Neljandana jah . ja ma jooksin ühe finišijoone ja need pildid , mis ma pärast nägin netis , lihtsalt komöödia . seda on praegu üht naljaks rääkinud , aga on see mõistlik tegelikult ? kurat , ma ei tea . vist ei olnud . vist ei olnud . oli seda vaja kõike teha niimoodi , kui sa tegid või ei olnud ? selles mõttes , et organism sai kõva pingutuse . see , et ma alla ei andnud , kindlasti andis mulle nii-öelda tagasiside nagu , et võib-olla edaspidi ka , ükskõik kui raske .